si dégam. Kapé appíng aila dupé. Odokké ngosin noluk ayang ko kaila du. Silo aku lékoda aipé, aipé danger na, aipé dhamaka video ko bomitu noluk légang. So guys, ngenmain yabungka, odokké video sém appíng surula ba, oke, so video sém surula agodo odom, please appíng kumdanna ludung, ngok video sém subscribe bite, odokké like, comment and share bite. Mane appíng sé video sém pala do. To guys, video sém majago ngenmain yabungka, oke video main topic to panglu. Hello, friend. Hello. So guys, ngo mane roasting video moit kumala mane entertainment na okai video moit kumala na. Controversy arangol dula mane kapi mane video silo mogu moa mane video. So bila guys, lupodan nang nolum ajagam na topic dak lubipa. Édé topic dém nolu tatgela ngokkom bujitan nolu ngom comment na janaila. So guys, sémpi kang mane migluna tani ako. Miglun tani ako mane lodém mane kerang ketak gígo sugom ba moteng lamba gígom mane lodém torch ako bomna gídak, torch dém bomna gídak mane. Odokké tani anyi ko bím lodém kabek dak aru lodém ruksudak. Odokké bím édé tani anyi dé mane madak. Tani sé miglu dak, ami dé okkom sin kaben mang. Ami dé okkom sin kaben mang bigel bí lodém torch dém bomna okolop gídang baru. Kapil aru torch dém bomna. Bí tu kabe dai mang. Kapil torch dém bomna ngamna. Tani anyi lodém édém bom madak émdak. To guys, édé doyi dém nolu tatke tu bopa. To émdaggom tatkimana kru dok lagang ngo doyi dém lubidung. To ami to okkom si kaben mang bí kapil lodém bomna na tani anyi dé mane bí édém miglun tani dém kanggela mane ludak émda. To odokké lékoné mane riksugela tani anyi dé tatka miglun tani dém. Je tato no okkom sin kaben mang. Okkom sin kaben mang, no jate no lamba sin jente no gílang modak, no okkom sin kaben mang tani dé. Édé torch dém okolegang bomnang. No édé torch dém okolegang bomnang na édé miglun tani dém tatkam na mane. Oh my God. Tani anyi dé. Migluman tani anyi dé. Odokké miglun tani dé ki kole, ngok légang sé torch sém ngo bomsumang. Ngo agíké légang ngo sé torch sém bomsumang. Je, sé torch sém ngo kapil bomnang. Noluk légang ngo té torch sém bomdak. Nolu tu kabet dak. Nolu kabet gela sin kisuman agerém kabet mane be gerdak. Kisuman agerém nolu kinsu mane be gerdak. So émpila nolu kaben na tani gírídé. Ngom tu Isor bí sémpai ru tak bung kaben mane be miglu dok. Jate nolu kaben na tani gírídé. Miglu na kom na kanggela. Gíyo dola, gípa lagem na mala ngo, sé torch sém nolu kaben nam légang ngo, torch sém bomdak émna. So guys, édém pidak ngoluk omas ara sosung, mane ngoluk omas kru sosung mane édém pin tani lendak, édém ba aipé ankal kana lendak, aru kisuman agerém kingela sin, kinmangar némpé ludak, kisuman tani kingela sin kinmangar némpé controversy kili ludak. So, édé doying kru dém lumabo. Supak guys, ngolu okodém roast pam na mal gídung aji, oke thumbnail lo okom nolu kabet tak aji, édém supak nolu kapa, so. Pam video monai don. Guys, ngolu okom nyebon, mane, Insta, Instagram kru sé lendak dokka, Facebook, Insta, Instagram kru sé lendak dokka, mane, okom sin man onman aying ijjat émnam dé katukuma mane, free. Buluk issangam nem. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। বেয়া পাবলগীয়া কি কথা আছে আৰু? Ngolukpé monga bai tabong, monga bai tabong, kintu mamok kintu botta dak dé, aipé botta dak. Mane asin dé. Mamok asin dé aipé botta dak, kintu kaiké daji gam dak. Mane asin dé bukka dé pa. Odokké, édém bulu gana, édém bulu Okomiya gan ko malik tele, ekdom Bhojpuri gan ko malik po lage. Ekdom bisonang, ekdom yungo yungo sopa lage. Bhojpuri gana sopa yara. Na okom nung guys. Oke, sisa yame kru madu pa. Sé bulu yamnala analo kele bom na. Odokké bulu pak, édé bulu kanggel aku. Oinum baba tu. Kapi bon guys, sé bulu bona, kai mama bulu niyom niti kru dé. Sé bulu bona, kai mama bulu okai kru dé, luir boir nana kru dé, ngolu ikai bokai nana kru dé. So guys, kapian, sim sira button mobile na mane Facebook, Insta, Instagram kru dé. Kapian, bulu real ong buari kru dé real. Aku buari kru dé logot dé mirbong kru dé sing tenmeno dan na. Kekon nokko to kekon nokko mane gongga gomra go munsi dan na mane bulu duno mo mane, kusung kama mane bindas. Bindas bulu duno mo. So guys, édém pipa lagi mang. Oh my God! Bulu background kru dé mane ajok kinsuna mane ajok posogana mane tani kapé mang mane tani ém manga supanam mane tani ém mati supanam aru édé sém video sém upload mulo bare, kaki ko kai, anyi ko kai, ba magbo kayé émnam kídídém mane méma bulum, édém mémalapé édém bablula dak. Oke, kapiyén oke guys. Sé nani kídísém bajék lulamné aru, soli thaka aru, soli thaka. Bulu logote gam ngoluké ba pabo lagi. So guys, émdé édém supak aku ngoluké artait. Artait ba aku lékoda anéko bong émnam édém, anéko bong. Anéko bong émnam édém mane lékoda bu release tungku. So anéko bong émnam gan kapila release tungku? Oko légang release tungku? Kapila mane anéko bong émnam gandé aro rupé mane dolusém mane bitkan moton émnam. Né mane kinmokunam légang mane anéko bong émnam dém aku lékoda release tungku. So supak guys, anéko bong émnam dém sin kalik polai. So guys, kapéyén? Mane ngoluk Mising dírbísé mane sémpi ngap bomdung. Mane dírbísé ngoluk Mising dulot daglot yelot kídísé mane anu anu pala enyona gídung, kapéyén sé tani kídísé okkomyén? So guys, kapé sémpé mane anéko bong abuko mane okkomyén? Sémbulum okkom na luyén? Mane jot ao mangém poraila dupénamé, édémbi yum mayir kídído jot ao mangém ikai bukai pénamé, kapé dupénamé, kapé dakpénamé, ba kapé poripénamé, kapé schoolém gípénamé, kapé dopénamé, kapé típénamé. Jot kapin time no mane poraipénamé ji, édé time no mane ye posugela, ekgé puddopé mane gongga gomrabla mane solu. So kapéyén? Kapéyébon odokké, party dola sé baideu bulu soto biang sé kai bulu odokké kapéyébon aru bulu party majot aru heibur nasa nasi sodi aru. Émyém bulu odokké sémpé social media lo lékoda upload gíkubong. Karon sé social media lo upload nam matre sé video kísé mane tanié kanggu kuma mane. Mane agé sing ajogo ani supénamé ngo kapin okailok style lok solun, ngo kapin motion lok solun, ngo kapin dress lok solun. Édém bulum agé sing mane kanggu sugela mane ajogo ani supénamé. Odokké guys, Mising réngam siloké video sé ségung abai odokké ngo hoito lumul luyar ludibo pare, lumul luyar tu gasme tanié ludak oke appíngé main subi pénam dé no odokké ngo, oke ngolu appíngé main subi mamlo oke sékorung, ngoluk dírbísén séko main subiyén. So édémpé malang guys, ngok video sé silo bajéko sing arai moge mabong, odokké ngo sém lugela ngo maporibong, oke lekon video do ajok agom akko koda dungkang, oke appíngé ngok channel sém like bite, share bite, oke subscribe bite émna ngo kumpalik dung, oke kapénam tomlo ngo mane siloké sé video sém ngo mane longé lobu dém mane mogela sing, odokké aku longkonnam, longé lobung ko mane editing odo lagi dakku. So guys, kumnana ludung, appíngé video sém share bite, appíngé kala dopo odokké appíngé subscribe bite guys, nolukké ayang ko lagi da, nolu aya mamlo, nolu kadung gudum si mamlo, karon kapénam tomlo subscribe ko bottépé channel ako sing kulilamang odokké mane ngok aike mehnot sok mane okai dé sing muilo dé sing dengkumang. So émpila guys, appíngé ngok muilo sém appíngé kakin bite, karon sé video sém bonai kulo 2 din ko lagika. Émpila guys, appíngé aya bilangka émna ngo appíng kolopé. So édém lugela ngo podubong Mising réngam. Hero!